Pakistan'daki ve Hindistan'daki seyircilerimize selamlar olsun. Bizi izlemeye devam edin. Merhaba, ben Bala Hatun. Merhabalar, ben Emre Bey. Herkese merhaba, ben Alaaddin Bey. Zerkutay Bey'den selamlar. Kuruluş Osman Urdu kanalımız 10 milyon aboneye ulaşmış. Ödülümüz gelmiş. Burada beraber ödülümüzü açacağız sizinle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şahane bir elmasımız var. Çok ağırmış. Bayağı ağır. Evet, oldukça ağır. Bayağı havalı. İzleyen tüm katılımcılarımıza tüm Pakistan ve Hindistan izleyicilerimize çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden oradaki izleyicilerimize. Bu başarımızı kutluyoruz ve teşekkür ediyoruz. hepinize çok teşekkür ederiz. 10 milyona yaraşır bir ödül. Biz de ne diyelim? Das milyon dafa şükriye. Hamedekte rehiye. Hamadekte rehiye. Hamedekte rehiye. Das milyon defa şükriye. Das milyon defa şükriye. Hamedek Tarehi. Esselamu Aleyküm.